labid sikatay namin taga Pangasinan ya. Umpisaan ko lamet so manluto ta manpritoy bangus, inunak la tay kien kawali, impapetang ko, amay kape a nanenengneng yo. Tinimplan to ak magi ya kape, ta mikerew ko ni kuarta, kato intimplan to ak. Ditan da labat met nala natan, ta nampapetang ak lay kien, impelag koy taba. Natan ta say kuanto magi, impiak a mantalsik, taktakan asin, kuanto, pinaktakan ko sirin, kaso nita baliktad. Mas lalo, impritok la tay bangus ya sinaliw kod baley, sakey piraso impiondog ed sikamin apat. Kasumpal to tay panagpritok ditan, manggalip ak ya rikado parad sayote tan sardinas. Natan, ta kasumpal ko, walay sinmabin bisita ya duaran ogaw, mamikit, kuanda. Manggulo labat manaya ra, alingwanan ko la may pipritok ya bangus. Sankakulitan ira rayan duaran ogaw. Itan, aluto la may bangus ko. Atektek lawari. Walay sakey buntot ditan, agko la nipila. Atay taba manaya, gamiten ko tan ed panaggisak ya amay sayote tan bawang. Natan ta aluto, iridik la may rikado. Ta onlak dimad tagey, diad kalan ak la manluto, aliwa lan dia lad dalikan, ta mantalsik so taba. Nitan may rikado to may ilutok ya sayote with sardinas ya nandisabaw, inlukas ko la may kalan mi. Gasol manaya, nitan. Nitan may ginamit kon taban impampriton samay bangus, ginamit ko met lad satay panggawa. Impaktak ko la manaya tay bawang, ta ampetang la tay taba, isublay ko may sardinas, ta impian nigisa. Natan, kiwal-kiwal ko tay impaktak kon bawang ay, isublay ko tay sardinas. Ta pano nigisak met la, impian mananam. Antayo tay lata ya sardinas, siyempre walay kerad satay awa. Angikarga ti tay danum, ta pano ilaw kod satay pansabaw mid satay ginawak ya sardinas ay alagar yo. Ongkulo nitan balet eh. Nanenengneng yo met ya kikiwal-kiwalen ko. Nitan, kasumpal to tan, initdan ko manay sili, ta pano anagasa-gasan so kien. Kaso, nimian, nipilak may ngoro. Ayos labat tan, ta sikami mangan met ya sanagi. Atan, inkiwal ko la tan, nitan, initdan ko la manay danum, ata la may babagak ed sikayo, ta pano walay sabaw mi. Kaso, singa kami manpapasusun lanang, ta puro say sabaw mi et dakdakel. Ay, talagan ontan so taga Pangasinan, mahilig ed sabaw ya, lalo ampetapetang. Nitan, kinmulo la manay, initdan koy Magic Sarap tan asin tan, ta pano mananam la tay lasa to tay ilulutok ay. Ikaduak la manayad tan, no kasumpal to tan ongkulo, ikargak la may ginagalip kon sayote. Nitan, kargak lad tabo, ta pano sakey, balesan labat la, anggad ongkulo la tan. Natan ta, impaktak ko la, kiwalen ko la tan natan, ta pano masamsamit so panagluto. Impian no ongkulo tan, iridik la may yaong, mangaklo ak met lay bao mid plato, ta pano mangan kami la, narasan ak lan maong ed satan, kasumpal ko ni nanlapud trabaho. Kiwal-kiwal, nita ongkulo la tan, aluto la, iridik la may yaong, ta pano makaakan kami la. Natan ta nita lay panangan mi labi, mangan tayon amin, taga Pangasinan, mangan ti lad tan.